Cher moi, il y a longtemps que nous ne nous sommes pas vraiment parlé, toi et moi et toi, nous. Et aujourd'hui je te vois et je te vois pleurer et je te vois en colère, toi cet enfant qui s'est abandonné. Tu regardes tes larmes et tu les juges et tu les casses et tu voudrais les étouffer parce que tu sais que ce que tu es au fond si près de la surface est si loin de ce qui voudrait sortir de toi, de ce qui voudrait se manifester là, au creux de ton corps, pour être abrité par ta lumière. Et pour se réchauffer. Toi, cet enfant qui s'est négligé, qui a inscrit sans le vouloir en lettres de sang le poids du passé, le poids du jugement, ces mots durs, si durs. Ça devrait être autrement. Tu n'es pas comme ça. Comment peux-tu encore te sentir aussi bas? Je te regarde et je prends autant de recul que je le peux pour mieux t'aimer, enfant. Je te vois. Tu es là et tu pleures et tu voudrais que je t'accepte juste pour ce que tu es. Tu n'as besoin que d'une chose, c'est que je te donne l'espace de respirer. Sans vouloir te changer, sans vouloir te transformer, juste être là, avec toi, t'embrasser totalement pour tout ce que tu es. Soupirer avec toi, rugir avec toi, crier avec toi, hurler, haïr avec toi. Si je te laissais l'espace, est-ce que je glisserais? Est-ce que c'est toi qui m'abandonnerais? Prendrais-tu alors la place de celle que je croyais que j'étais? Tu sais, j'ai peur et je suis faible. Je sens que tu comptes sur moi et je me perds dans tes larmes. J'oublie ma puissance, j'oublie que je suis tout à la fois. J'oublie mon essence parce que j'ai peur. J'ai juste peur de m'aimer, de donner de l'amour à qui n'en serait pas digne parce que pas à la hauteur de ce que je voudrais. Alors je deviendrai indulgente. Alors je pourrai décider de stagner, de ne plus grandir, de ne plus évoluer. Alors je ferai des caprices. Alors je resterai les ailes clouées au sol, enracinées, inutiles. J'ai peur. J'ai peur que tu prennes toute la place tant tu es forte, toi, dans ta colère ou dans ta haine et dans ton jugement. Tu es si forte parce que tu es. Tu es si forte parce que tu te laisserais porter sans résister. Toi, l'enfant en moi, je voudrais apprendre, si tu le veux bien, à devenir, par amour fou pour toi, le meilleur des parents. Celui qui jamais, jamais ne te lâchera la main. Celui qui saura découvrir le chemin en accueillant une à une tes larmes, tes crises, tes blessures, tes cicatrices. Je veux apprendre avec toi, sans jamais te condamner, marcher à tes côtés, à t'honorer de toute mon âme, toi dans ce corps qui ne demande qu'à guérir, toi dans ce corps qui ne cesse de mourir, toi qui ne demande qu'une chose, c'est d'être vu. Toi, moi, nous, c'est la même chose, juste pas sous le même angle de vue. On se regarde de loin, de près, on s'ajuste, mais tout ce qu'on veut, au fond de nos entrailles, de chair ou de souffle, c'est aimer. Toi, mon enfant blessé, mon enfant triste, mon enfant terrorisé, je vais t'aimer comme on ne t'a jamais aimé. Je vais vibrer à chacun de tes souffles. Je vais t'ouvrir les bras, même s'ils tremblent, pour accepter tout ce qui est. Parce que tout est amour. Et dans l'amour, il y a de la place pour tout. Parce que le chemin de ta maison et le chemin de la mienne se confondent dans le battement de mon cœur. Parce que tu es moi, parce que je suis toi. Juste pas dans le même angle de vue. Pour que l'on puisse se rencontrer et s'aimer et embrasser le monde de notre étreinte infinie.